Дыгъэ бзий онлайн адыгэ театрыр илъэсищ Алыхьым жиӏэм дрокъу. Ар дэ ди дежкӏэ гуфӏэгъуэшхуэщ. Дыджэгу хуэдэурэ, пэжыр вжесӏэнщи, дыджэгу хуэдэурэ къедгъэжьа ӏуэхугъуэщ мыр. Дэ щыр япэ дыдэу хэта Алим, Щоджэн Алим. А Хьэгулинэ жиӏэнур сэ си ӏуэхущ. Сэ си ӏуэхущ а Хьэгулинэ жиӏэнур. Сыт? Жиӏэнур жиӏащ абы, зэ закъуэ сефэу сыкъызэрилъагъуу, икӏыжыну жиӏар. Уэлэхьи, билэхьи, абы щхьэ икӏыж фызыр фыз мыхъун. Къыгурыӏуа? Икӏыжмэ сыт-тӏэ икӏыжмэ? Икӏыжмэ мо, мо, нэхъ дэгъуэххэу, мо, нэхъ дахэххэу къэвгъуэтыжынӏэ. Ей, уэ жаӏэр къыбгурыӏуэрэ? Дахэкӏэ скӏэрыкӏ, скӏэрыкӏ, унэм щӏэкӏ! Ей, сыт бжымэрисыр? Си щхьэм къоузу къэтэджыт, дауэт? Уэлэхьи, Алыхь дот, иӏэ, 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 сэ псори Сэ уэ укъэзмыгъэлъагъум, жаӏэр къыбгурыӏуэрэ уэ? Щӏэкӏ, мы си унэм хъуну щытым! Щӏэкӏ, со, уэлэхьи, уи хьэдэ гуращэр щӏезмыгъэхым унэм щӏэкӏ! Залинэ, Къуэныкъуей Залинэ, сэ жиӏэу кафе цӏыкӏум шхапӏэм дыщӏэсу, мыр дауэ къедгъэжьа хъуну мы ӏуэхугъуэр, дауэ тетха хъуну, дауэ тщӏа хъуну жытӏэу дытепсэлъыхьурэ, мис апхуэдэу къедгъэжьа ӏуэхугъуэщ мыр. Фӏэщыгъэцӏэри а шхапӏэ дыдэм дыщӏэсу сыхьэткӏэ, сыхьэтитӏкӏэ дыщӏэса иужькӏэ сытми дызытемыхуэм дызытемыхуэурэ къэтгупсысри, мис апхуэдэу иджыри зэ къытызогъазэри дыджэгуурэ къедгъэжьа ӏуэхугъуэщ. Япэ дыдэу къыщедгъэжьам дэ езым къэдгупсысыжурэ, дэ езым Мис гъащӏэм цӏыхум ядэтлъагъу сытхэр тетхыу дауэ феплърэ жытӏэу къыщыхэддзам щыгъуэ, Залинэ си гугъэжщ. Ауэдэу щымыту ди тхакӏуэшхуэхэм, ди лъэпкъ литературэм хэтхэр щатха гушыӏэхэр тетхмэ дауэ феплърэ жиӏэу Залинэ си гугъэжщ къыхэздзар. Арати, щыри абы дыкъыхуэкӏуэжа. Ди тхакӏуэшхуэхэм траха цӏыхубэ гушыӏэ жыхуэтӏэхэр тетхыну. Арати, Тхьэм и шыкуркӏэ, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ, нобэ къыздэсым мис апхуэдэу тыдох. Иужьым гъащӏэм ӏэджэ къохъу, Алим тхэкӏын хуей хъущ абыжми, Алим и пӏэкӏэ фӏыуэ тлъагъуу, ди дыгъэ бзийм ещхьыркъабзэу дыгъэ цӏыкӏуу. Фоцӏыху, фӏы дыдэу фӏыуэ флъагъу фэрикӏ Марианэ, Хъупэ Марианэ къытхыхьащ. Сэ сыкъызэрыхыхьэрэ илъэситӏ мэхъу Къызэрысщӏэжымкӏэ. Ауэ дыгъэ бзийр илъэсищ мы гъэм, Тхьэм жиӏэмэ, дохъур. Сэ сыкъыхэмыхьэ щӏыкӏэ Щоджэнхэ Алим хэтащ. Алим, Залинэ, Ислам зэгъусэу ягъэлъэгъуэн щӏадзащ. Иужьым Алим унагъуэ ӏуэхукӏэ ежьэн хуей хъури, сэ сыкъыхыхьащ. Си щхьэкӏэ сыщогуфӏыкӏ. Дэри ар къыщытхыхьэнум щыгъуи куэдрэ Залинэрэ сэрэ дызэчэнджэща сыт щхьэ жыпӏэу щытым, дэ нэхъ тцӏыхуу, нэхъ тцӏыхум щынэмыщӏа профессие жытӏэнщи, а ӏэщӏагъэ, ӏэщӏагъэм хуеджауэ, ирилажьэу, мис апхуэдэт дызыхуейри, Марианэ икӏи тцӏыхуу, фӏыуэ тлъагъуу, ди ныбжьэгъуу, а ӏэщӏагъэми хуеджауэ, ищӏу, мис апхуэдэу тфӏэфӏу къыхэдгъэхьащ. Итӏанэ ӏэщӏагъэм теухуа жыхуэсӏэр Дэ абы хуемыджа къытхэткъым. Псори дыхуеджауэ, А джэгуакӏуэ, актер ӏэщӏагъэр диӏэу мис апхуэдэу дролажьэ. Илъэс куэд щӏауэ театрхэми дыхуэлажьэу, театрхэм дытелажьэу мис апхуэдэу дыщытщ. Дыгъэ бзийр илъэсищ дрокъу. А илъэсищым къриубыдэу куэдми мащӏэми теплъэгъуэ щитӏым щӏигъу тетхащ. Ди бзэр дгъэшэрыуэу, дгъэбзэрабзэу, дрипсалъэу. Икӏи къыдэхъулӏа, къыдэмыхъулӏа жысӏэуэ щхьэщытхъуу дыкъыфщымыхъун щхьэкӏэ сэ абы сытепсэлъыхьыну сыхуейкъым. Ар хъуами мыхъуами зритель фэращ къыджезыӏэныр, ауэ сэ къызэрысщыхъумкӏэ цӏыхум къатххэм теухуауэ, жаӏэхэм теухуауэ, дыкъалъагъум гуапэу къызэрытхущытым теухуауэ къысщохъу хъарзынэу дылэжьауэ илъэсищым. Ауэ псоми сигу хуэзагъэ жыпӏэу щытмэ, хуэзагъэкъым. Сэри, Ислъами, Марьяни гумызагъэу дыщытщ икӏи дыхуейщ нэхъыфӏыжу тетхыну, нэхъыбэж, нэхъ купщӏэ. Армырми тетххэм купщӏэшхуэ щӏэлъщ, иджыри нэхъыбэ гукъеуэхэр къэтӏэту, проблемэхэм дытепсэлъыхьу, ахэр димыӏэн щхьэкӏэ тщӏэнхэм дыхуэсакъыу, мис апхуэдэу дылэжьэну иджыри дигу илъщ. Икъукӏэ дэ ди дежкӏэ гуфӏэгъуэшхуэщ ди адыгэбзэ дахэмкӏэ дыпсалъэу зы ӏуэху гуэр зэретхьэжьар. А ӏуэхури фэ къыддэфӏыгъауэ схужыӏэнущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фэ дэрэжэгъуэ къыдэвмыту щытатэмэ, дэ илъэсищкӏи дымылэжьэнкӏэри хъунт. Хъукъым, къыдэхъулӏэкъым жытӏэу хыфӏэддзэжынкӏэри хъунти, дэтхэнэ ди зрителым и фӏыщӏэ хэлъщ дэ ди лэжьыгъэм. Сэ жысӏэну сызыхуейр фӏыщӏэшхуэ яхуэсщӏыну сыхуей ди цӏыхухэм. Апхуэдизкӏэ цӏыху куэду къыдоплъ, яфӏэфӏу, псалъэ гуапэхэр къыджаӏэу, къатхыу апхуэдэу щытщи, икъукӏэ фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ, ауэдэу фыкъызэрыткӏэлъыплъыр ди гуапэщ. Дэри, дауэ зэрыжаӏэр, Цӏыхум псалъэ гуапэ къытхужиӏэхукӏэ дэри дамэ къыттекӏыу нэхъыфӏыжу зыгуэр тщӏарэт, нэхъыфӏыжу дылэжьарэт жытӏэу мис апхуэдэу идохьэкӏ. ӏэджэ ди гугъэщ иджыри, мис илъэсищ дрикъуащи, адэкӏи нэхъыфӏыжу фи пащхьэм дитыну, нэхъыфӏыж лэжьыгъэ куэд щыдлэжьыну ди гугъэщ. Псалъэм папщӏэ, Тыркум дыкӏуэну иужь дитщ, Алыхьым жиӏэмэ, мыткӏэ къуажэхэм. Дыкӏуэну иужь дитщ къыдэхъулӏэмэ. Дыгъэ бзий гупыр блогеру дыщыткъым, Дыгъэ бзийр онлайн театру аращ. Бзэр хъумэным, бзэм зиузэщӏыным дыхуэлажьэу жыпӏэ хъунущ. Зыгуэркӏэ цӏыхум сэбэп дахуэхъуфмэ, дэ гупыр дыгуфӏэнуращ, ди гуапэ хъуну аращ. Гушыӏэ защӏэу щымыту, дыхьэгъ зыхэлъ куэди къыдогъэлъагъуэ, зэрытхузэфӏэкӏым хуэдэу, ауэ цӏыхухэм гушыӏэр нэхъыбэу я гум дохьэри, нэхъыбэу тыдогъащӏэ гушыӏэр дгъэлъэгъуэным. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджыпсту апхуэдэу зэманыр хъуащ, тӏэкӏу къэхъукъащӏэхэм ягъэнэщхъейми, ди теплъэгъуэхэм еплъыху тӏэкӏукӏэ Я гуныкъуэгъуэхэр ящыгъупщэмэ, тӏэкӏу теумэ, ари хъарзынэщ, ари дэ щхьэкӏэ куэд и уасэщ. Сэ сызыхэплъэр Бекъул Борисейращ, сигу ирохьри. Мо Барэсбийм псори тетха, девгъэплъыжыт. Бекъул Барэсбий зыгуэр къэдгъэна, Барэсбий куэд тетхащ. Барэсбий тетхащ, ауэ мыбдеж телъ. Еплъыт, сэ сигу ирихьами. Мы ефапӏэм сэ сыщыхьэщӏэкъым. Дэгъуэжь, сыщыхьэжьщ, жиӏэ. Мыбы гушыӏэ мыст. Зэрымыкуей, зэрымыку зэхуихьэсыжахэри тетхащ, ауэ Дудар Хьэутий иӏэщ. Мыбы куэд щытетхащ, ауэ хэплъэжын хуей нэхъ. Иныкъуэхэр, иныкъуэхэр цӏыхуитху, цӏыхуихым тещӏыхьауэ щытщи. Тӏэкӏу гъэкӏэщӏауэ цӏыхуищым е зыгуэр къызыхэт. Ну, и гупсысэр къэдгъанэу тӏэкӏу тхъуэжми хъунущ. Зыгуэр итхыну къысщохъу. Итӏанэ сэ сызыхуейтыр пщӏэрэ? Хъуэжэ теухуауэ ахэри тетхыну сыхуейт. Япэ къэс тетхыу апхуэдэуи дыщыткъым дэ. А къыхэтх гушыӏэр, ар тхакӏуэм итхауэ щрет, ар цӏыхубэ гушыӏэу щретри, доджэ, къезэгърэ, дэ къыдэкӏуалӏэрэ мыр адыгэ лъэпкъым хуэфащэ модэ тепхыну жытӏэу апхуэдэу дызочэнджэщри, зыри емыкӏу хэмылъмэ, тэмэммэ, къезэгъмэ, итӏанэ къыдощтэ. Иужькӏэ дызочэнджэщ дэ хуэдэу. Дыщызэтемыхуэ къохъу. Ислъам мыпхуэдэу нэхъыфӏщ жиӏэу, хьэуэ, сэ нэгъуэщӏу сызреплъыр жиӏэу, Марьянэ. Ахуэдэхукъым сэ къызэрысщыхъур мыдрейм хуэдэущ жиӏэу, ауэ тӏэкӏу зэныкъуэкъуагъэ къыхыхьэми мы ӏуэхум а псор дэ щӏэтщӏэр ди лэжьыгъэр нэхъыфӏу, нэхъ дахэу ехъулӏэн папщӏэщи, икӏэм псори зым дыкъыхуокӏуэри, зэрынэхъыфӏыр къыдгурыӏуа иужькӏэ арэзы дытохъуэри, мис абы дытету тыдох, икӏи ар тэмэму къысщохъу. Псори зым къигупсысу, зым ищӏу, зым трихыу щымыту, зыр зым дыдэӏэпыкъуу, хэт теплъэгъуэ къыхех, хэт монтажым йолэжь, хэт режиссурэм нэхъ тегъэщӏауэ мэлажьэ, аращи, ар гуфӏэгъуэшхуэу сэ къызолъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэми, гупым гугъущ удэлэжьэну, уи акъыл щызэтемыхуэнкӏи къохъу, ауэ дэ псалъэмакъ ди зэхуаку къыдыхьэкъым, атӏэ творчествэ зэныкъуэкъунагъэ мащӏэ къыщыхыхьэ къохъу, ауэ Ар гуапэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы ӏуэхур егъэкӏуатэ, нэхъыфӏ ещӏ, ирегъэфӏакӏуэ. Аращи, Алыхьым и шыкуркӏэ хъарзынэу дызэдолажьэ, икӏикӏ дыщогугъ илъэситхури, илъэсипщӏри, мис мыуэдэ къыдэкӏыгъуэкӏэ къидгъэхьэнуэ. Дыгъэ бзийр илъэс щрикъум щыгъуэ макъамэмкӏэ театрым концертышхуэ дгъэлъэгъуауэ щытащ. Апщыгъуэми куэд къыддэӏэпыкъуащ, псоми фӏыщӏэ яхудощӏ. Ауэ моуэ зыгуэркӏэ зыкъыдыщӏагъэкъуэфу, бзэр зиузэщӏынымкӏэ зыгуэр хуэлэжьэну и хуейуэ къыхэкӏрэ Дыгъэ бзийм аткӏэ къыддэӏэпыкъуамэ ди гуапэ хъунут, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ауэ дызэхуэсу телефонкӏэ тетхыу теплъэгъуэхэр дызэбгрыкӏыжкъым дэ. Абы ӏэджэ токӏуадэ. Дауикӏ, дэӏэпыкъуэгъу зыгуэр диӏэу щытамэ, нэхъыбэ тхуэщӏэнут, нэхъыбэ тхузэфӏэкӏынут, зыгуэркӏэ зыгуэрым апхуэдэ гупыж ищӏу щытми, ди гуапэ хъунуращ, фыкъытхыхьэ. Гушыӏэр Тхьэм и щӏасэщ, жызыӏа адыгэм, итӏанэ гупыр, гуп зыгъэгупыр гуп и уасэщ, жызыӏа адыгэм, дауи, гушыӏэм гъащӏэм щиубыд увыпӏэр фӏы дыдэу къыгурыӏуэт. Уегупсысмэ, гушыӏэр хэхи, къанэм дрипсэуфыну жыӏэу упщӏэ къоув. Гушыӏэр гъащӏэм къыхыхьэныр къызыхэкӏыжари, сэ сызэреплъымкӏэ, гугъуехьым цӏыхур пэлъэщын щхьэкӏэ, арыншауэ гъащӏэр хъуркъыми, гуныкъуэгъуэр къытемыхьэлъэн щхьэкӏэ, щӏимыпӏытӏэн щхьэкӏэ. А лъэныкъуэмкӏэ уеплъу щытмэ, екӏу дыдэу, дахэ дыдэу ди гъащӏэм къыхэуващ Дыгъэ бзийм щыджэгу джэгуакӏуищыр. Сфӏэфӏ дыдэу сыкӏэлъоплъ. Сыт сфӏэфӏ зыщӏыр? Гушыӏэкӏэхэри зэхуэдэкъым. И жьэр зэщӏэпӏауэ щысами нэхъыфӏт, жыуигъыӏэу гушыӏи щыӏэщ. Мыбыхэм нэхъыбэу цӏыхубэ гушыӏэщ икӏи къагъэсэбэпыр. Пщӏэи хуэдэщ, ущыгъуази хуэдэщ а гушыӏэм, ауэ псэ халъхьэжыф, къагъэщӏэрэщӏэжыф, адыгэбзэ дахэкӏэ, бзэ щабэкӏэ, уедэӏуэну пфӏэфӏу, си щхьэкӏэ сыздеплъым сыщыхэпсэлъыхь щыӏэщ, ухуейм жэуап естыжу, жаӏэр ядыжысӏэу. Иджы абы къикӏыр сыт? Экраным уеплъу апхуэдэ къудейуэкъым къызэрыпщыхъур абы я гушыӏэхэр. Уахэту, абдеж щыхьэту ущыту плъагъум хуэдэщ. Ауэдизкӏэ гъащӏэм пэгъунэгъу ящӏыф, ауэдизкӏэ дэ дыдей ящӏыф, дэ дрипсэу хуэдэщ абы жаӏэ щытыкӏэм, абы къагъэлъагъуэ ситуацэхэм. Аращи, долъыхъуэ, дыпоплъэ. Махуэ зыбжанэ дэкӏыу щытмэ, Дыгъэ бзий гупыр зэрызэхыхьэрэ ӏуэху дахэ зэрахьэжьрэ илъэсищ ирикъунущ. Зэманыр апхуэдизкӏэ псынщӏэу мэлъатэри, дыгъуасэ хуэдэщ илъэс ирикъуау лъэтеувэр щызэфӏэкӏар, иджы илъэсищ пӏалъэри къэсащ. Алыхьым жиӏэмэ, адэкӏи къыпащэну дыщогугъ, догугъэ, ехъулӏэу, ефӏакӏуэу, я мурад, мурад куэд яӏэщ, хъуэпсапӏэ гуэрхэри яӏэщи, ахэри къывэхъулӏэну сынывохъуэхъу. Алыхьым фэ фызэрыхуей дыдэм хуэдэу фи ӏуэхур къыфхузэпищэ, щӏэгъэкъуэн фхуэхъун куэд Алыхьым фригъэхьэлӏэ. Мис мы ди адыгэ лъэпкъым, адыгэ дуней жыхуэтӏэм и утыкум лъэ быдэкӏэ фыщыувыну Алыхьым жиӏэ. Апхуэдэ ӏуэхукӏэ сынывохъуэхъу. Сэ икъукӏэ икӏи сропагэ, икӏи срогушхуэ Дыгъэ бзий гупым я къежьапӏэр ди щэнхабзэм и унэми зыгуэркӏэ зэрепхамкӏэ. Ислъам ӏуэхур къезыхьэжьа Ислъами Залини дэ къыддолажьэ пасэу, иджырикӏи ауэ-ауэ егупсысуэ щыщыта зэманым мыпхуэдэу дигу илъ щыжаӏам икъукӏэ икӏи сыщыгуфӏыкӏащ щӏалэгъуалэм апхуэдэ гупсысэ дахэ зэрахэлъыр жысӏэри. Алыхьым адэкӏи мурад дахэу яӏэр къригъэхъулӏэ. Икъукӏэ къызэрежьэ лъандэрэ икӏи щӏэупщӏэшхуэ яӏэу, икӏи цӏыху цӏыхум ягу дыхьуэ, дэри аращи, дыщыгуфӏыкӏыу апхуэдэщ. ӏуэхугъуэ зытепсэлъыхь кърахьэжьэхэр мо кӏыхьлӏыхьу щымыту, гъэкӏэщӏауэ, ауэ купщӏафӏэуэ, куцӏ купщӏэ иӏэуэ апхуэдэщ ӏуэху цӏыкӏу зытепсэлъыхьхэр, гъэсэныгъэ хэлъуэ, ныкъусаныгъэхэри къыхагъэщуи, къызыгурыӏуэм и насыпщ, къызыгурымыӏуэми и ӏуэхужщи, сыт пщӏэн? Аращи, адэкӏи я мурадхэр къехъулӏэу мис апхуэдэу ӏуэху дахэ куэд ирагъэкӏуэкӏыну, апхуэдэ теплъэгъуэ куэд трахынуэ сохъуэхъу. Итӏанэ сытым щыгъуи зыгуэр къралъхьэну, сытым хъуа мыхъуами зыгуэр ягъэувыну, зыгуэр къраутӏыпщхьэну ауэдэуи абы апхуэдэ щытыкӏэ мыузыншэми пэжыжьэхэщ. Игъуэм, уамыгъэужэгъуу, аргуэру мыхэр амыр жыуамыгъыӏэу, къагупсысыф щӏэщыгъуэ зызэращӏын щытыкӏэ, щӏэщыгъуэ зызэращӏын утыку къихьэкӏэ. Я адыгэбзэр къабзэщ, зытегушыӏыхьыр ягъэпудкъым. Гукъыдэж къуат, уи гукъыдэжыр къыдрашей, ущагъэдыхьэшх, ауэ гуауэ хэлъкъым, итӏанэ я жыӏэкӏэм Еууей, адыгэбзэм мыбы иращӏэ жыуигъэӏэкъым, апхуэдэ гушыӏэкӏи диӏэщ. Иджыпсту соцсетьхэр хуит хъуащи, кӏэлъыплърэ пэзыубыдынрэ щыӏэкъыми, сытри къралъхьэ мэхъу. Сфӏэфӏкъым адыгэбзэм, адыгэ цӏыхум гуемыӏуу къилъыта псалъэхэр къагъэсэбэпу къралъхьэ гушыӏэхэр диӏэщ апхуэди. Ари зыгуэр, зыгуэр къегъэлъагъуэ абыикӏ. Ауэ сытмэ гушыӏэкӏэ жыӏэу а псалъэри диӏэкъым. Щхьэкуцӏым и лэжьэкӏэр къэзылъытэ, къэзыпщытэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, и гушыӏэкӏэмкӏэ цӏыхум и щхьэкуцӏым дагъуэ иӏэрэ имыӏэрэ къыбощӏэ, жари. Диагнози ягъэув цӏыхубэм зэрыжаӏэмкӏэ жыпӏэмэ, лобный юмор. Мис апхуэдэр дохутырым шэн хуейщи, си фӏэщыпсу жызоӏэ, дохутырым шэн хуейуэ джэгуакӏуэу, екӏуу гушыӏэу, цӏыхум я гу нэсу зыкъалъытэжу иджыпсту утыкум итхэм яхэтщ. Дохутырым шэн хуей яхэтщ. Мис абыхэм ахэр плъэгъуа нэужькӏэ Дыгъэ бзийм и фӏагъыр зыхуэдизыр нэхъри къыбгуроӏуэ. Дыдейщ, Дыгъэ бзийр дыдейщ. Тфӏэфӏщ, къыдолъыхъуэ, додаӏуэ, ди унагъуэм щыщым хуэдэу хъуахэщ. Аращи, сыхуейщ щыӏэну, ефӏэкӏуэну, щыӏэ къудей мыхъуу нэхъри заӏэтыну, я зэфӏэкӏым хэхъуэну. Я гъуэгур нэхуу хуиту щытыну сыхуейщ. Къызолъытэ адыгэбзэр зыхъумэхэм Дыгъэ бзий гупыр яхэту. Дэ нэхъыбэу ди теплъэгъуэхэр щытетхыр мис мы Къуэшыркъуей къуажэм дэт мис мы унэшхуэра. Абы къинэмыщӏауэ ди Адыгэ дуней лъэпкъ фондым, Адыгэбзэ хасэм и хэщӏапӏэм Налшыч къалэ дэтым мис абдеи щытыдох. Сэ си щхьэкӏэ фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ Кенжэ къуажэм дэт щэнхабзэмкӏэ унэм и унафэщӏ Мамий Заретэ зыкъызэрыдыщӏигъакъуэм щхьэ Адыгэбзэ хасэм и тхьэмадэ Табыщ Мурат, Адыгэ дуней лъэпкъ фондым и унафэщӏ Хьэцӏыкӏу Рае сымэ. Адыгэм емыкӏущ ар жыхуиӏэм къригъэкӏыр модэ суд щащӏэкӏэ цӏыхур ягъэкъуаншэу пагъэувмэ нэхъ лъэщщ икӏи нэхъ куущ. Екӏукъым, ар емыкӏущ жиӏауэ щытмэ, абы адэкӏэ уебакъуэмэ цӏыхум ущымыщыжу къокӏ. Быдэу ар зыгъэзэщӏэн хуейхэм щыщщ нобэ гушыӏэу утыкум итхэр. Я зыхуэпэкӏэкӏэ гущыкӏыгъуэу, я псэлъэкӏэкӏэ дэнэ тхьыну, мыхьэр дауэ утыкум итха хъуну мыхьэр жыуагъэӏэу. Мис ахэр игъэхъуж хуэдэу, мо къоӏэзэж хуэдэу щыӏэщ Дыгъэ бзийри. Тхьэм щигъэӏэ. Куэд щӏауэ сигу къеуэт сэ интернетым ӏэджэ мыхъумыщӏагъэ сыщрихьэлӏэт адыгэбзэкӏэ псалъэу. Адыгэбзэм теухуауэ икъукӏэ куэди псэлъахэщ, адыгэбзэр дгъэкӏуэдыж хъунукъым, бзэр къэӏэтыжын хуейщ, къыдэхыжын хуейщ, ди щӏэблэ къыдэкӏуэтейм едгъэщӏэн хуейщ, яӏурытлъхьэн хуейщ жо дэнкӏи щытепсэлъыхьу, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, нэхъыбэуэ сабийр зэрыс интернетым адыгэбзэм нэхъ икӏагъэрэ нэхъ мыхъумыщӏагъэрэ къыщапсэлъу, къыщагъэлъагъуэу сыщрихьэлӏэм де икъукӏэ си жагъуэ хъут. Абы кӏэщӏ-кӏэщӏуи дытепсэлъыхьт дэ лэжьапӏэм, ауэрэ ӏуэхугъуэ зыгуэрхэр къетхьэжьэнумэ, абы дыщытепсэлъыхьым и дежи. Мис мы щӏалэгъуалэ гупым нэхъыбэуи мурад щӏащӏар арагъэнщ. Апхуэмыдэуэ абыхэми гудзакъэ яӏэуэ щытт бзэм теухуауэ, хабзэм теухуауи. Дэ зэрыщытын хуейм хуэдэу тхузэфӏэкӏмэ тщӏынут, дэри ди хэлъхьэныгъэ гуэр тщӏынут бзэм зиужьыным щхьэкӏэ, ди адыгэбзэ бзэрэбзэным щхьэкӏэ, дауэ тщӏым дауэ хъуну, жо мис апхуэдэу егупсысурэ Дыгъэбзий гупыр къызэрагъэпэщын хуей щӏэхъуари аращ, бзэр лэжьэным папщӏэ. Нэхъыбэу дыщылажьэ пэш цӏыкӏур, теплъэгъуэхэр къыщыхэтхым дей дызыщӏэсыр фэзгъэлъэгъуну сыхуейщ, фыкъеблагъэ. Мис ди логотипыр, адыгэбзэкӏэ дамыгъэ, ди дамыгъэр, мис Дыгъэбзийм ейр, мис мы стӏолым деж дыщысу, Залинэ Ислъам сэ жыӏэу дахэ цӏыкӏуу теплъэгъуэхэр къыхыдох, мис Дудар Хьэутий и тхылъхэр телъщ, Щэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ, ӏутӏыж Борис сымэ я тхылъ цӏыкӏухэм дыхэплъурэ теплъэгъуэхэр къыхыдох, мис мыбдежым репетицие щыдощӏыр. Аращи, мыбдежым дыщысу, дахэ цӏыкӏуу дыуэршэрурэ зыхудогъэхьэзыр. Итӏанэ ину къыхэзгъэщыну сыхуейщ ди теплъэгъуэхэр гушыӏэ жытӏэу тетх щхьэкӏэ, гушыӏэм ӏэджэ къызэщӏеубыдэ. Гушыӏэхэм купщӏэшхуэ зыщӏэлъ гушыӏэщ тетхыр. Цӏыхубэ гушыӏэ жытӏэу фэри куэд зыхэфхауэ тыдох. Фи тхьэкӏумэм иту зыхэфхауэ, ауэ иджы фи нэкӏэ фэдгъэлъагъуу мис апхуэдэу щытщ. Ауэ гушыӏэ жытӏэ щхьэ утӏысу уигъэдыхьэшхыу а дакъикъэ дыдэм пщыгъупщэжыну щыткъым тщӏыхэр. Нэхъ иужь дызэрытыр фигу къинэжыну, лъэныкъуэкӏэ фызригъэплъыжыну, мис апхуэдэ гушыӏэщ тетххэри, си гугъэщ къыдэхъулӏэу. Къыдэхъулӏэмэ, ди гуапэ дыдэ хъунущ. Мыткӏэ ди роликхэр, ди теплъэгъуэхэр къыздыдэкӏхэр псоми фощӏэ. Сыт хуэдэ напэкӏуэцӏми къыдокӏ, сыт хуэдэ ВКонтакте жыпӏэми, Ютуб жыпӏэми, Телеграм жыпӏэми, а иджыпсту къыхэзгъэщыну сыхуейт Телеграмрэ ВКонтактемрэ нэхъыбэ фыкъыхыхьэмэ нэхъ къэтщтэну, сыт щхьэ жыпӏэмэ, модрей иджыпсту запрещеннэ жыхуэтӏэ соцсетыр Ар тӏэкӏу зыхуащӏын хуэдэуи щытщ. Абы дыкъридзыж хъумэ, фыкъыщыдэплъыфынур ВКонтактемрэ Телеграмымрэщи, псоми дынывожьэ сыт щыгъуи. Абыхэм зэщхьыркъэпсу а дакъикъэ дыдэм къыщыдокӏ тхьэмахуэ къэскӏэ. Мыр щэнхабзэмкӏэ унэм и костюмернуращ, ауэ дэ Дыгъэбзий гупым хуитыныгъэ къыдатащ мыбы дыщыхуейм дей дызыхуейр къыфӏэтхыурэ щыттӏэгъэну. Аращи, моу къуажэдэсу сэ сщӏэ мыгъуэрэ зыгуэру дыщыджэгум дей мис мы кӏэпхын жыпӏэн джанэхэр, адыгэм тфӏэфӏ хъэлат тӏэкӏухэр, мис модурэ къызыщыдотӏагъэ, щӏэщыгъуэрэ зыкъыдохуапэ. Хьэлэмэт тщӏын папщӏэ ди теплъэгъуэхэр. Иджыри нэхъыбэж къэтхьурэ фӏэтлъхьэми хъунущ дэр дыдэ мыбы. Зыгуэрхэри унэм щыӏэщ мыбы тхьауэ. Сэ сщӏэ мыгъуэрэ дохутыр щыгъын сыт жыпӏэми, здей унэм щыӏэщ къэхьыжын хуей. Ауэ мис мыпхуэдэу куэд фӏэлъщ мыбы, адыгэ фащи фӏэлъу щытщ, адыгэ фащи къыщыдгъэсэбэп къохъу. Мис модэ джэдыгу, мыр Ислъам и фӏэфӏ джэдыгухэм щыщ фэдгъэлъагъунӏэ. Еплъыт. Сыкӏэщӏщи сынэӏэсым. Ыхьы, модэ джэдыгухэр. Хуабэрэ хуабэу. Дыхьэшхэн мэхъу, мис мыпхуэдэ гуэрхэр хэбгъэхьэмэ. Дыгъэбзийм и къалэн нэхъыщхьэу сэ къысщохъур цӏыхур зыгуэрым хуригъэджэну, зыгуэрым хуригъэсэну. Абы нэмыщӏкӏэ ди теплъэгъуэхэр ди теплъэгъуэхэм къеплърэ, езыхэм залъагъужрэ мыхъумыщӏагъэр зыдалъэгъуэжмэ, защӏэжмэ, мис ар куэд и уасэщ, къалэн нэхъыщхьэр арауэ сэ къысщохъу. Дэтхэнэ цӏыхуми и лъэпкъым зы ӏуэху гуэр, зы лэжьыгъэ гуэр хуищӏэн хуейуэ и пщэ дэлъу сэ къысщохъу. Дэ тхыгъэ бэлыхьлажьэхэр тхуэтхыу къытхуэмыгъанэми, Нэхъ мыхъуми, мы ди теплъэгъуэхэр гуӏэфӏтещӏэжу дэтхэнэ цӏыхум игу къинэнщ, щыхуейм дей интернетым хыхьэрэ еплъу икӏи гуапэщ дэ ди контентым сыт хуэдэ цӏыху къалъхуагъащӏэм къыщыщӏэдзауэ жьы дыдэм нэсыхункӏэ еплъ мэхъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыхъумыщӏэ, къемызэгъ. Дызытеукӏытыхьын дэ зыри тетхкъым. Аращ икӏи цӏыкӏунитӏэхэри къыдоплъ, абыи адыгэбзэ зэхах, езыхэми я бзэм зеужь, нэхъыжьхэми яфӏэфӏу къыкӏэлъыплъу апхуэдэщ.